Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa di Palestina. Baitul Maqdis, rumah nan suci. Nan hakiki rumah nan suci adalah nan sabana diri di awak, banamo tubuah nan batin atau insan hakiki. Lah tibo kito di sabana diri, itulah nan kumbali ka Nur Muhammad, tampek tajali sifat zat yang banamo Allah. Mangko mi'raj awak namonyo lai. Asia tingga kato lai, "Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi." Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, jikalau tidak Tuhanku, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Jadi awak jo Tuhan, jo Tuhan. Carilah aku, mencari aku dengan aku, aku menyembah aku. Sipaik Tuhan nan manyambah, zat Tuhan nan disambah, az-zatu wa sifatu wahid. Aku naiak ka ateh lai. Sabalun kito mangaji, ambo mangajak kapado saluruh kito dan jamaah sakalian mangirimkan Al-Fatihah sakali sorang kapado almarhum buya kito, murabbi mursyidina, yaitunya Buya Muhammad Abdul Karim Jamal. Lai namuah awak mangirimkan Al-Fatihah? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Summa khususan ala hazal majlis ila ruh abina wa mursyidina wa murabbina Muhammad. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Terima kasih kepada kita semua yang telah mewakafkan dari lubuk hati yang paling dalam Al-Fatihah kepada guru kita. Mudah-mudahan beliau di alam kubur ditempatkan oleh Allah di tempat selayaknya, di sisinya, diangkat derajatnya setinggi-tingginya. Dan kita sebagai murid atau pengikutnya juga diampuni dosa, terima ibadah. Mudah-mudahan di akhir hayat husnul khatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur, tsummal ladzina kafaru birabbihim ya'dilun. Kaf ha ya ain sad, ha mim ain sin kaf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Hayyu ya Qayyumu ya Dzal Jalali wal Ikram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ilaha wahida wa rabban syahida. La ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Dihormati guru kita yang telah membina dan mengimami, mudah-mudahan beliau selalu sehat zahir dan batin. Amin. Kemudian dihormati para alim dan ulama, imam khatib, bila dan maulana. Kemudian pemuka adat, pemuka sarak, Para angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di ama gadang. Seluruh jamaah sekalian, ibu-ibu, salaku induak-induak bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang sumarak koto di dalam kampuang hiasan dalam nagari, nan iduik tampek banaza, nan mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo, seluruh jamaah sekalian yang hadir pada malam ini dihormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kapado Allah Rabbul Qadir Jalil. Berkat nikmat dan rahmat Allah nan dibarikan kapado kito, sahinggo sampai kini kito masih dapek menikmati hidup dan kehidupan. Kan iyo nak? Masih nampak dek awak dunia nan tarang. Itu partando nikmat Allah jo kito. Kemudian, seluruh yang ado di ateh dunia ko, Allah yang menjadikan. Tapi tidak seluruh yang dijadikan Allah yang dititipkan iman dan Islam. Tidak seluruhnya. A tibo di awak, lah dijadikan dek Allah, lah diagiah iman, lah diagiah Islam, disempurnakan hidayah, berarti nikmat Allah itu sangaik banyak dibarikan kapado kito. Utang dek kito bersyukur. Bersyukur. Siko, siko, di muko sajo. Siko sajo. Duduak sajo siko. Di mata luang duduak sajo. Sampai buya-buya dalam malam haji tu. Bersyukur kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nan syukur ko, simpang ampek suko mananti, padang tujuah mangko pinaga. Ubek lakek pinyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Tu syukur. Ko lah cegak panyakik suhu ndak disapu lai nak. Ha, ko nak syukur namo tu. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu nabi yang sangat mulia. Baliau bagala anak bungsu, kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak. Ma anak bungsu, kakak dari nan tuo. Baliau nabi yang terakhir, iyo bungsu. Tapi kakak dari nan tuo, sia nan paliang tuo? Nabi Adam. Baa kakaknyo? Di dalam kitab Madarijus Su'ud, Rasulullah pernah bersabda, "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ada aku ini nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. Alun dibuek Adam ambo lah jadi, tapi nur samato-mato, yang nur ko talatak di sudut arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi baa? Lah, jadi kok ado jo nan datang beko lai, ndak jadi masalah. Tapi bak ibaraik oto nan dari terminal, kalau lah naiak di tangah jalan, tantu di ma nan lapang, itu nan diisi, kan iyo nak? Jadi kito khusyuk jo kito. Sabab kalau ado berdempet acara, ambo nan nak mancaliak itu lo. Ambo nan nak mandanga lo. Jadi ambo anok lo dulu. Kan itu. Jadi kok ado, cari jo lah sorang di ma nan lapang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Memperingati Isra dan Mi'raj itu hari yang sangat bersejarah di dalam Islam. Berbahagialah ibu bapak lai bisa juo memperingati saat kini. Sebab yang tahun besok Isra Mi'raj alun tantu basuo jo awak lai. Kan iyo ndak? Di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali pernah berkata, "Masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya." Mati ko sangaik dakek, sainggo ndak bisa dibuek waktunyo. Ah, itu. Kadang-kadang elok jo di pagi kininyo. Bisuak lah tibo jo urang maimbauan. Ibuk nan basanda di tunggak tu lah dulu, kecek. Jan dicaliak lo. Kecek ko iyo lo beko. Ko contoh ko nyo ko. Anak kecek awak, alun patuik ibuk tu maningga lai. Pagi patang nampak jo baru galak-galak basanda di tunggak. Abato kini lah mati jo. Yo, baa ndak patuik. Basanda kini, mati bisuak. Baa ndak patuik. Nyo nan ndak patuik mati kini, bisuak nampak basanda-sanda di tunggak. Tu yo ndak patuik tu, tu. Tapi kalau kini basanda, bisuak mati, tu patuik je. Jadi awak berpikir, dunia ini bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Silakan gagal menjadi bupati, nan bisuak bisa diulang baliak. Silakan gagal menjadi DPR, bisa diulang mancalek baliak. Tapi kalau gagal caro mati, nan ulangnyo ndak ado lai, ibu-ibu. Nan jatah iduik sakalinyo, Pak. Kok gagal kito dalam nan sakali kini, ndak ado carito lai. Maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuang parasaian, samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliaknyo ka nasi baliak? Kok ka iyo bana baliak ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Ndak ka mungkin awak ka mangaji lai. Urang bakaki duo, awak bakaki ampek. Banyak urang mati-matian mamparancak rumah nan ka ditinggakan, tapi tidak berapa banyak umat manusia nan mamelok rumah nan ka ditapek-i. Ma rumah nan ka ditinggaan, ko ma nan mabuek kini ko, Pak, ratusan juta malahan miliaran, tu untuak ka ditinggaan. Ma nan ka ditapek-i, sameter kali 2 meter, banamo alam kubur. Jadi, kalau kito mencintai nan ka ditinggaan, berarti cinta kito ko ndak bisa terwujud doh, Bu. Tapi cintailah nan kan kito tapek-i. Kalau rumah kito di dunia, banyak jo urang nan ka namuah tingga di situnyo, Pak. Kadang-kadang iduik jo awak baru, Pak. Lah ka baniaik urang tingga di sinan. Bato lamo na iduik e ko ceh. Awak ka manggantian inyo gai ceh. Ah, cubo bayangkan, masih hidup awak. Tapi kalau rumah yang ka ditapek-i bernama alam kubur, jangankan orang lain, anak kandung sendiri pun tak mampu untuk menemani. Ai ko nan awak pikian samaso iduik ko. Iyo ka mati kito ko, Ibu? Iyo ka mati? Patuiklah ambo caliak bantuak-bantuak urang ka mati. Iyo, iyo. Iyo. Ah? Oh, iyo. Tanah untuak pakubuan ka lapang je. Baa mangko bisa mancaliak bantuak urang ka mati? Muliek tando-tandonyo lah nampak. Lai ndak baa ambo sabuik? Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang, diresek uban lah banyak manabuang, gigi lah banyak nan guguang, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua. Dibao duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah maangok-angok pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak-unjuak. Ah, tu lah ampia-ampia tu, Ibu. Mano nan maunjuak, taruih je lah, Bu. Ambo kan ndak doh managah maunjuak gai dah. Ambo mangecekan tando-tando ka mati. Itu je tu, je tu. Ndak managah maunjuak dah. Hanyo awak berpikir dari kini. 9 bulan di dalam kandungan ibu, Tampeknyo sangaik sampik. Lahir kito ka bumi Allah, sampai di bumi ndak ado panek-panek tubuah awak doh, Bu. Kan iyo ndak, ah? 9 bulan tu dalam tampek nan sampik. Kini tampek lah lapang. Panek maunjua baselo. Sudah baselo basikatuang. Sudah basikatuang maunjua lo baliak. Ah, bapikia jo lah awak ka tubuah awak lai, tando ko. Kalau takah ko nan tibo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lah jam bara ari ko? Lah masuak zuhur? Alun. Nabi Muhammad sabalun Isra Mi'raj nan dibarasiahkan hati dahulu. Baa mangko hati nan dibarasiahan? Karano hati tu nan dipandang dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lihat dalam kitab Mukhtar Ahadis An-Nabawiyah, Rasulullah pernah bersabda, "Ala inna fil jasadi mudghah. Iza salahat salahal jasadu kulluh, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalbu." Ketahuilah, di dalam tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. Apabila baik yang segumpal daging itu, akan baik sekalian tubuh. Tapi apabila buruk yang segumpal daging itu, akan buruk sekalian tubuh. Ala wa hiyal qalbu. Ketahuilah, dianya itu adalah hati. Jadi hati. Kalau hati lai barasiah, mangko tabik nur Allah, nur Muhammad, sifatullah, sifat Muhammad. Manyambua di ujuang jantuang kalimahnyo Allah, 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 Allah. Mamanuahi sampai kapado tubuah nan kasa, mangko jaraniah bantuak awak kalau hati lai barasiah. Lamak maripaik diadokkan kapado Allah. Duduak aku dengan wujuik Allah, bagarak aku dengan garak Allah, dalam kalimah la ilaha illallah. Tapi kalau ati indak barasiah, urang mambali tepi nyo nan sakik paruik. Urang mambali onda nyo nan sakik kapalo. Tetangga mambali oto, inyo nan pai ka rumah sakik. Pareso tensi awak, Ibu Bidan. Pareso dek bidan tensi ibu 170. Yang biaso e tensi ibu bara? 120 nyo, Bu Bidan. Batua capek nan naiak nyo. Tetangga ambo mambali oto. Kalau ati indak barasiah. Jadi Nabi ditiduakan di tapi talago Zamzam, diisyaratkan oleh ujuang tunjuak malaikat Jibril, dibalah dado Nabi dengan afdalu zikri, fa'lam annahu la ilaha illallah, mulai dari lihia sampai ka bawah pusek. Pertanyaannyo kini, hati lataknyo di dado. Baa mangko badahnyo dari lihia bana? Karano angkungan manusia ko lapang. Tu mangko dari siko dibarasiahan. Ma nan gadang lihia kabau daripado lihia urang? Gadanglah lihia kabau. Kan iyo ndak? Walaupun gadang lihia kabau, sekedar rumpuik nan masuak ka dalamnyo. Kan iyo? Iyo batua gantiang lihia manusia, tapi jo basiangker masuak, aspal masuak, simin masuak, batu. Atu kalapangan e angkungan manusia ko. Ko mangko dari siko bana badah e. Nampak di ujuang jantuang banamo alaqatu sauda, dibuang. Isinyo hawa nafsu, dunia, setan. Dibasuah tigo mangkuak jo talago Zamzam, isinyo ka diri awak. Basuah nan partamo barasiah tubuah nan kasa. Basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan batin. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak bauduak iyo tigo kali lo basuah e. Iyo, sampai andaknyo makrifat batin awak ka situ. Tigo kali basuah. Tu basuah partamo, api, angin, aia, tanah barasiah. Basuah nan kaduo, tubuah nan aluih atau tubuah nan batin barasiah. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, itu barasiah. Jadi, lah barasiah ati Nabi, digantilah dengan iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Penyantun, sabar, hikmah, dan yakin. Abaa, lah barasiah ati Nabi. Bulang baliak. Lah barasiah ati Nabi. Alah. Lah barasiah ati awak. Alun. Jadi nan tibo kini ko nan kumuah-kumuah ati je ka jago. 27 Rajab mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik aras kurisi, datang parintah dari Ilahi, mambao burak ka bumi ini. Ko ado nan banamo burak, siko jadi tanyo lo ka inyo nak. Nah, itu burak ado, Pak. Ko burak kendaraan Nabi, ko binatang nan ado dalam sarugo. Kaki burak ko ado ampek, duo di muko, duo di balakang. Duo kaki burak di muko, duo nan ka dikana dalam iduik ko. Jan sampai dilupoan. Duo kaki burak di balakang, duo nan ka dilupoan. Duo nan ka dikana, duo nan ka dilupoan. Ma nan ka dilupoan? Nan partamo, jaso awak ka dakek urang. Tolong dilupoan, jan pangana jaso na awak. Nan kaduo, utang urang ka dakek awak. Tolong dilupoan. Jadi, bisuak jan mintak-mintak jo utang tu lai. Padia se lah. Nyo banyak, Buya. Samakin banyak, samakin dilupoan. Awak rancana ka masuak sarugo, ka masuak narako? Ah, tolong lupoan. Kalau sampai ndak dibayia, dibayia nanti 18 kali lipek utangnyo tu di ari kiamat. Jo a dek inyo pambayia, ibadah inyo agiahan ka dakek awak. Lah abih ibadah, utang alun jo lansai lai, Buya, doso awak pikua dek inyo. Jadi, dek banyak utang urang ndak babayia, masuak sarugo jo awak kasudahnyo. Kancak tu. Jadi mintak je lai nak. Ah, tu duo di balakang. Kemudian duo kaki burak di muko, duo nan ka dikana di dalam iduik ko. Ma nan ka dikana? Nan partamo, jaso urang ka dakek awak. Tolong dikana. Jan pailang jaso awak. Nan kaduo, utang awak ka dakek urang. Tolong dikana. Jadi, bisuak bayia utang tu. Ah, itu isinyo. Jadi, diambiak burak ka sarugo, babao ka bumi Allah, dari situlah mulai, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya Muhammad di malam hari dari Masjidil Haram Mekah Al-Mukarramah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina, yang telah Kami berkahi di sekelilingnya, agar Kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran Kami. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar, lagi Maha Melihat. Jadi, Nabi mulai Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Mulai naiak Nabi di ateh burak, langsuang salangkah baru dek burak, lah disuruah dek malaikat Jibril turun. "Anzil ya Muhammad, fasalli rakaatain." Turunlah angkau ya Muhammad, sumbayanglah duo rakaat. Tapi indak sumbayang wajib doh, sunat mutlak. Lah sudah Nabi sumbayang, ditanyo dek Jibril, "Ya Muhammad, atadri aina shallaita?" Tahu ndak angkau di ma angkau sumbayang kini? "Ana la adri ya Jibril, ambo dak tahu doh." Dijawab dek Jibril, "Shallaita bi Thaibah wa hiya Madinatul Munawwarah." Angkau sumbayang namonyo Thaibah, Thaibah ko Madinah Al-Munawwarah, tantang angkau sumbayang ko, sikolah pakubuan angkau nanti. Jadi Nabi mulai malangkah ka bajalan, singgah di tanah pakubuan. Ai isinyo, kok bajalan jauah kito ibuk bapak buliah, tapi tolong kana iduik ka mati. Kok takana iduik ka mati, ndak ka mungkin awak ka babuek buruak di tangah jalan dah. Tu isinyo. Kemudian, salangkah dek burak tibo di Madinah. Padahal jarak antaro Mekah dan Madinah lebih kurang 450 kilo. Tapi dek burak salangkahnyo. Ai isinyo, tandonyo iduik jo mati ko salangkahnyo. Kini iduik, abih iduik ko, ndak batunggu tibo di rumah doh, langsuang mati. Tu ka dakeknyo. Mati ko. Dek karano dakek matilah, mangko awak ka mangaji. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dek dakek, tu mangko kito bersiap. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok sampai kito lah mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Iyo toh? Ko jilbab nan babawo, ko lai ka babawo masuak kubua bisuak? Indak. Kasua nan babali di Ulakan patang, lai babawo masuak kubua? Indak. Sipatu tinggi tumik nan babali wakatu alek si anu batangga, lai babawo masuak kubua? Ndak. Reben baru nan babali batabuik di Piaman patang, lai babawo masuak kubua? Indak. Kama painyo? Tingga. Padian jo tingga. Dikameh urang. Indak itu jo nan dikameh ni di urang tu, Bu. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Putuih lo. Kadang-kadang alun tarakik mati lai ka baru. Lah diansua dek kawan maambiak. Kiro diambiak dek kawan iduik baliak. Yo pakai yo lah kaduo lah, Pak. Kan itu, Pak. Awak takah tu lo, Pak. Namo ibu yo dah kito lo lai. Ibu kalah tadi. Kini awak lo lai. Kadang-kadang alun mati awak lai, Pak, iduik jo baru, tapi sakik. Lah mulai maranggang isi alam ko jo awak. Awak sakik bajalan babembiang. Apo lagi pai ka kamar mandi, ka mano sajo babembiang. Lah mulai maranggang isi alam ko jo awak. Anak kecek urang umah ka dakek awak, Pak. Jo, anggap jo Pariaman dulu. Kok di lua jo ajo lalok baa? Eh, baa mangko basuruah ambo lalok kalua? Eh, kok datang sanak famili andai tolan kamanakan, kok sagannyo mancaliak ajo pai ka dalam kamar? Kali batua kecek urang rumah tu nak, Bu? Ah, walaupun batua, Pak, tapi awak lah topor kalua. Iyo, batua. Pi lah tibo di lua. Jadi, lah maunjua tubuah samalam di lua. Sore lah tibo lo urang rumah baliak. Jo, anak awak banyak, tamunyo banyak pulo. Wak caliak ajo tagaduah bana. Kok di dapua jo ajo lalok baa. Jadi, kecek awak, leh mak dakek jo kamar mandi. Kok ka diopor juo sudah itu sakali lai, Pak, ka dalam kandang ayam awak lalok lai, Pak. Sabab rumah nan paliang kudian dapua. Ah, di sikolah kito bapikia. Awak nan mambuek rumah, awak nan indak bisa tidua di ateh rumah. Maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak, sia nan indak maranggang jo awak, zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak ado ranggang jo awak dah. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah, ko kawan nan ka dicari samaso iduik ko. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi singgah Nabi di tanah pakubuan, berarti singgahnyo di tanah. Kemudian parantian nan partamo, Nabi singgah di tapi aia Lautan Kalzum. Namo kampuangnyo Madayan, tampeknyo di Sajar Musa, tampek Nabi Musa basanda setelah membelah Lautan Kalzum, Nabi Musa dikejar oleh Fir'aun. Musa sampai di subarang, Fir'aun dan prajurit tenggelam di Lautan Kalzum. Di tapi aia Lautan Kalzum, ado Sajar Musa, kayu tampek Nabi Musa basanda. Singgah lo Nabi di sinan, sumbayang lo duo rakaat. Jadi, Nabi ko baa, nyo lalui dahulu. Jadi, partamo di tanah pakubuan, nan kaduo dakek aia Lautan Kalzum di Sajar Musa. Tu nan kaduo. Nan katigo, Nabi ko singgah, yaitunyo mempunyai angin nan sangaik kuaik, yaitunyo di Bukik Tursinina, tampek suluaknyo Nabi Musa 40 hari, 40 malam. Di ateh bukik angin kancang. Tu nan katigo. Nan kaampek, inyo baranti di nagari yang sangaik paneh wakatu itu pasarannyo, yaitunyo di Baitlehem, rumah dagiang, tampek Nabi Isa dilahirkan. Siti Maryam dituduah berzina oleh urang banyak. Jadi eboh, hangek, paneh sapasaran, singgah pulolah Nabi di sinan. Jadi ampek. Nan kalimo tu singgah nan tarakhir. Jadi Nabi nan partamonyo singgah dulu baa di tanah pakuburan. Inyo tinggaan tanah, singgahnyo dakek aia. Nyo tinggakan aia, singgah ka dakek angin. Inyo tinggakan angin, singgah ka dakek nagari nan angek banamo api. Kalau ndak ingin kito mi'raj, tolong dipulangan dahulu. Dagiang bukannyo dagiang, malainkan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang, malainkan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek, malainkan darah dahulunyo. Adapun dikaji darah, urek, aia, tanah, iko banamo anasir yang ampek, tubuah nan kasa namonyo di awak, api, angin, aia, tanah. Kalau ndak ingin mi'raj, bukan pisau dimasuakkan ka dalam saruang, tapi saruang dimasuakkan ka dalam pisau. Tanah kumbali kapado aia, aia kumbali kapado angin, angin kumbali kapado api. Itu nan dilalui dek Nabi Muhammad. Kalau lah kumbali, mangko tibolah di tubuah nan aluih, nan kumbali kapado Nur Muhammad, tampek tajali sifat zat yang barnamo Allah. Tibo di tarakhir, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa di Palestina. Baitul Maqdis, rumah nan suci. Nan hakiki rumah nan suci adalah nan sabana diri di awak, barnamo tubuah nan batin atau insan hakiki. Lah tibo kito di sabana diri, itulah nan kumbali ka Nur Muhammad, tampek tajali sifat zat yang barnamo Allah. Mangko mi'raj awak namonyo lai. Jadi nan Isra ko hablum minan nas, perhubungan dengan manusia. Ma contoh ka Isra awak, beristinja awak, bauduak, yo toh, arahkan ka kiblat, cari sajadah, luruskan saf kiri kanan, sia nan manjadi imam, baco usalli, itu namonyo Isra. Mamandang kito kapado alam. Kalau mi'raj itu hijrah minal akwan ilal mukawin, daripada alam kepada Allah yang menjadikan alam. Nah, manusia ndak sato lai. Ako as-salatu mi'rajul mukminin. Solat itu mi'raj orang beriman. Lah diangkek takabia, nah lapiak jadi pikia jo lai. Kawan kiri kanan ndak dipandang lai. Kiblat pun ndak dibaco lai. Awak sandiri mangkek takabia, indak dikana sakatiko itu lai. Baanyo, lanyap pandangan kapado nan banyak, ujuik pandangan kapado nan satu. Ma'rifatul ma'budi qabla ibadah, fazalika haqiqatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi syahadah kalimah la ilaha illallah, tu mi'raj. Sabab baa? Karano baa? Dagiang lah kumbali kapado tulang, tulang lah kumbali kapado urek, urek lah kumbali kapado api, api kumbali kapado tubuah nan aluih, tubuah nan aluih lah kumbali kapado Nur Muhammad. Nur Muhammad kembali kepada Nur Zat Allah. Nur Zat Allah bukan terbit sandirinyo, melainkan bekas sipaiknyo. Sifat bukan bari sandirinyo, melainkan bari pado zat. Az-zatu wa sifatu wahid, zat dan sifat adalah satu. Atu mi'raj. Nah, limo parantian Nabi, sumbayang limo wakatu sahari samalam. Dari Baitul Lahim ka Baitul Maqdis, itulah dalam Quran, "Linuriyahu min ayatina." Agar Kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran Kami. Basuo dek Nabi 17. Duo nan rancak, 15 nan indak. Ai sia 17, sumbayang 17 rakaat sahari samalam. Zuhur, ampek. Asar, ampek. Ampek tambah ampek, lapan. Untuak mambukak pintu sarugo lapan tingkek. Magrib, tigo. Isya, ampek. Tigo tambah ampek, tujuah. Untuak manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah, duo. Ciek pangampunan doso siang, dan ciek lai pangampunan doso malam. Zuhur bara tadi? Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asar, ampek. Duo mato, duo talingo. Magrib, tigo. Duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Iyo tigo tu. Isya, ampek. Duo batih, duo paho. Subuah, duo. Ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh jo mangok, ndak amuah ka bawah, ka bawah. Aba arati? Iduik mati. Atau ka bawah jo mangok, ndak amuah jo ka ateh, ka ateh lai. Mati juo. Iyo. Indak namuah solat zuhur, barati indak batangan, indak babahu. Ndak mau solat asar, indak bamato, indak batalingo. Ndak mau solat magrib, indak balubang iduang, indak bamuncuang. Tingga sumbayang isya, indak babatih, indak bapaho. Kalau ndak namuah sumbayang subuah, barati indak maangok. Kalau ndak maangok, barati lah mati. Hanyo urang mati nan ka indak sumbayang. Lah, lai iduik juo, ndak ado carito nan indak sumbayang. Oh, ndak pandai sumbayang doh, Buya. Fatihah ajo baco. Pi wajib baraja. Fatihah ndak lo dapek doh. Bismillahirrahmanirrahim jo baco. Sumbayang jan ditinggaan. Bismillah ndak lo dapek doh. Ah, mintak jo lah mati lai. Daripado mangaduah jo di ateh dunia ko. Sabab urang nan ka lahia baru banyak lo. Pado manyampik jo. Oi, nyo sakik ndak bisa sumbayang tagak, duduak sah. Duduak pinggua sakik lo, babariang. Babariang rusuak bana lo ndak sakik. Tidua jo manilantang, garik-garik ajo tangan lai. Tangan jo bana ni ndak amuah lo manggarik lai, Buya. Ah, mato jo dikijok-kijokan. Mato ndak lo amuah mangijok lai. Kito sumbayangan. Barati paja ko lah mati ko, Pak. Jan disuruah jo sumbayang lai. Wak manyumbayang ajo. Ah. Jadi ancak sumbayang dari kini. Elok sumbayang samaso kini, sabalun guyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang, di bawah rukuak raso ka takongkang, di bawah sujuik namuah tunggang langgang. Jadi sumbayang ko diri awak. Kalau urang ndak sumbayang, barati urang ko ndak sempurna ka urang aneh. Baatun, karano kalakuan sumbayang ko ampek. Tagak, rukuak, sujud, duduak. Dari dima kalakuan sumbayang ko diambiakan? Daripado ampek kajadian tubuah nan kasa. Ma nan kajadian tubuah? Api, angin, aia, tanah. Kalakuannyo ba ampek, rukuak, sujud, rukuak, tagak, rukuak, sujud, duduak. Tagak, kalakuan api. Rukuak, kalakuan angin. Sujud, kalakuan aia. Duduak, kalakuan tanah. Jadi, kalau ndak sumbayang urang ko doh, barati ndak jadi wak ampek kajadian dah. Oh, ambo di ateh jo nyo, Buya, api ciek jo nyo. Kalau api ciek, manjadi ubilih awak. Ambo nan di bawahnyo nyo, Buya, tanah ciek, kok tanah ciek manjadi binatang awak. A mano nan urang? Ampek we. Api, angin, aia, tanah. Karajo nan ampek ko baa? Tagaknyo, rukuaknyo, sujudnyo, duduaknyo, a tu nan urang. Kalau ndak takatun, iyo kan awak mangecek tu. Ah. Ayo. Kemudian ampek kalakuan ko ampek hakikat. Manyo hakikat wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuk kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujud kalakuan air, hakikatnyo nur. Sadangkan duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Jadi, hakikat di dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, syuhud. Kalakuannyo tagak, rukuak, sujud, duduak. Dasarnyo api, angin, aia, tanah. Memang banyak sagalo nan ampek. Kalau dek Allah ampek pulo, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Kalau dek Nabi, ampek pulo, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Kalau sahabaik nan barampek, dek awak laki-laki, Pak, ampek pulo, Kudus, Kidam, Kampas, Marajak. Banamo sahabaik nan barampek. Kalau dek nan padusi, ampek pulo, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok manangai badan ampek lo ramuanyo, Cikupai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Nan pokok tahu di nan ampek. Lai ado jo waktu awak lai? Ah, kalau lai ambo taruihan, kalau indak disudahi. Lai ado lai? Tibo Nabi di Baitul Maqdis. Nan 17 tun, itulah acok nan dibaco dek urang. Tapi ambo kini mangajakan Mi'raj. Kalau dibaco ka 17 ndak jadi Isra Mi'raj, Isra ciek je nyo. Iyo toh? Awak cara awak kini ko apo? Oh, Mi'raj iyo lo. Alah, tibo Nabi di Baitul Maqdis. Ado di dalam kitab Dadir diterangkan talatak aia tigo galeh. Aia susu, aia putiah, aia tuak. Nabi maminum aia susu, tapi banyak nan tingga daripado nan taminum. Aia isinyo, "Dek Muhammad, lai cadiak angkau taminum di nan iyo. Kok angkau minum aia putiah, karam umaik angkau di ateh dunia. Kok diminum aia tuak, mabuak umaik angkau. Untuang angkau maminum aia susu, tapi sayang banyak nan tingga daripado nan abih. Nan taminum tulah yang bariman kapado angkau, ya Muhammad. Nan indak taminum lai banabi ka nabi angkau, tapi tidak mengindahkan sunnah engkau." Ako nan tibo ko nampak dek ambo nan taminum jo aia sadoe-doenyo ko. Aia susu nan tibo kini ko. Amin. Amin. Atu. Azan malaikat Jibril. Saparuah azan baru tibo arwah nabi-nabi nan maningga dahulu. Bara ka santiang suaro Jibril gati nak. Urang mati tibo dek. Awak lah tagang urek mariah dek azan, manga urang mati. Urang baiduik je ndak bakandak tibo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ah, itu. Jadi itu kito lupuan, terserah mereka. Kini kaji awak ditaruihan. Lah, jadi arwah nabi-nabi itu tibo karano we memuliakan Nabi Muhammad. Jadi nampaknyo kalau lah ilmu diagiah dek Allah Ta'ala kapado seseorang, kito ndak paralu lai, Pak, mamandang umua. Oh, dulu ambo lahia lai, dulu lah ambo manjadi ulamanyo, kana ambo lo ka manunduak ka inyo. Ndak buliah takah tu lai, Pak. Kalau takah tu jiwa awak, a beda awak dengan Ubilih. Disuruah sujuik ka dakek Nabi Adam, a keceknyo, "Ana khairum minhu, saya lebih baik daripada Adam. Khalaqtani min nar, wa khalaqtahu min tin. Engkau jadikan aku dari api, engkau jadikan Adam dari tanah." Namonyo sujuik dah. Kok ado lo jiwa awak yang seperti itu? Kana ambo lo ka maikuik ka inyo. Lahia patang ko baru. Ambo lah lamo lahia. Ah, kalau takah itu jiwa awak, ndak berbeda kito dengan iblis. Tiru nabi-nabi nan maningga ko. Walaupun Nabi Muhammad yang paling bungsu, inyo ikuik tibo. Nyo hormati nabi ko. Ah, itu. Jadi, selesai solat sunat mutlak, Nabi mulai mi'raj lai. Nan burak, ndak buliah pai mi'raj. Karano mi'raj ko as-salatu mi'rajul mu'minin. Sumbayang itu mi'raj urang baiman. Nan burak ko ndak urang doh. Nan sumbayang ko urang. Kalau ndak sumbayang, ah, tu awak lo manyabuik tu nyo tu. Bukan mamangka-mangka je nyo. Ah, tinggalah burak ko di Baitul Maqdis. Nabi naiak ka ateh. Nabi ka ateh jo malaikat Jibril. Ai sia, barapapun hebat awak, barapapun tinggi awak, kalau ka naiak awak iyo jo guru. Tapi kalau lah bahadok diri kapado Allah, tu ndak ado guru lai. Lanyap Muhammad, nyato Allah. Ah, tu tu lai. Sampai di ma ko lah guru ko maikuikan. Bisa kito kaji. Jadi awak guru ko baa malonjakan ka ateh iyo jo guru. Kalau ndak, ndak ado wasilah kito sampai kapado Nabi. Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fakum ma'a ma kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah engkau sampai kepada Allah, jika engkau ndak sampai kepada Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai kepada Allah, orang tu yang manyampaikan engkau kepada Allah. Jadi guru tu nan malonjakan, tapi manyampaikan ka Tuhan bukan Allah, Allah. Ibaraik awak malapeh layang-layang, nan malonjak layang-layang ko sia? Tu nan guru. Tapi mambawa layang-layang ka awan biru, itu adalah angin. Mambawa angin ka dakek angin adalah angin. Ah, tingga awak malapeh layang-layang lai. Silakanlah tinggi layang-layang awak, tapi ciek saraiknyo, tolong talinyo sangkuikan ka bumi. Silakanlah hebat awak, tapi nan guru tolong disangkuikan batin awak ka guru. Tapi kalau ka indak doh, mentang-mentang layang-layang tibo di awan biru, indak paralu lai disangkuikan, tu namonyo layang-layang putuih. Kalau layang-layang putuih, cubo caliak. Liamuah jo tadang di ateh lemak. Mahenggak-enggak lari ka dio. Alai tantu beko ka ma nan ka dituju eh. Kadang-kadang tibo di sawah urang ka dio, kadang-kadang tibo di tangah labuah, kadang-kadang tibo di dalam aia ka dio. Tangka tu parasaian kalau awak indak ado baguru. Iduik bagaikan baliang-baliang di ateh bukik, indak tantu ka ma arah nan ka awak tuju. Ai ko tolong sangkuikan. Tinggi layang-layang silakan, tapi nan tali tolong sangkuikan ka bumi. Ai ko kaji baguru. Jadi Nabi naiak. Alun tibo di langik nan partamo, Nabi mancaliak ka bumi, bantuak sarok bumi Allah. Bantuak sarok. Sia ko Jibril banyak bana? Tu nan iblis namoe Muhammad. Eh, batua banyak nak ubilih ko. Iyo, andaikan diagiah dek Allah batubuah nan kasa, pinjaik ciek ndak tamuek di ateh bumi ko lai. Tu kabanyakan e ubilih. Di ma awak ka duduak? Ko kini sadang duduak, ko lah takaduduak angge kuduak ubilih ko. Kalau satano batubuah nan kasa, di ma awak lai, Pak? Ah. Tibo di langik nan partamo, kanai tanyo, "Man anta?" Sia angku? Jibril. Ambo Jibril. "Man ma'ak?" Kawan angkau sia? "Ma'i Muhammad," kawanku Muhammad. "Qad ursila ilaih?" Telah dipersilakan Muhammad itu? "Na'am, ursila ilaih." Dijawab dek langik partamo, "Marhaban bi wa ahlan, ya Allah, min akhin wa min khalifatin. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal muji'u ja'a." Selamat datang ya Muhammad. Tibo Nabi di langik partamo. Nampak urang mancaliak ka kanan galak, mancaliak ka kiri barangih. Eh, ko iyo gak lain ko Jibril? Galak jo tangih ko biaso balawanan. Kalau nan kini indak, nyo sabuahan. Sia ko? Ko nan nenek moyang manusia. Pemimpin yang adil. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok, ataupun rantiang ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai, sarato eriang dengan beriang. Balun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Sia ko? Ko nan Nabi Adam, nenek moyang manusia. Manganyo tu Jibril, mancaliak ka kanan nampak anak cucu masuak sarugo. Nyo galak. Mancaliak ka kiri nampak anak cucu masuak narako. Inyo manangih. Tapi ambo ndak manuduah urang sabalah kiri ko masuak narako doh, ha. Ko ambo maajakan engong Nabi Adam. Jan salah paham doh ka ambo. Di langik nan partamo tu, basuo dek Nabi ayam gadang bakukuak. Sangaik gadang, tapi kukuaknyo ancak zikir. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Sabab kukuak ayam gadang ko tadi, mangko jagolah ayam di bumi ko bakukuak. Tu mangko sampai ayam ndak panah lupo jago pagi bakukuak doh, Bu. Nan acok lupo jago pagi urang punyo ayam. Ah, tu yo acok lupo jago pagi. Tapi nan ayam panjago pagi. Tapi ayam ko ciek lo salahnyo. Panjago pagi sangaik panamuah, sumbayang subuah indak ajan. Ako salah ayam ko ciek. Sia nan indak sumbayang subuah tadi? Sia? Ah, ayam. Ah, tu ah. Ambo ka batanyo ka awak, awak manjawab. Sia? Ayam. Naiak Nabi di langik nan kaduo, basuo Nabi Isa anak Maryam, Nabi Yahya anak Zakaria. Mamak kamanakan. Taruih capeknyo, sabab wakatu lah mangaja. Tibo di langik nan katigo, basuo jo Nabi Yusuf alaihissalam, nabi nan paliang gagah. Untuang tu inyo maningga, Pak. Kalau ndak maningga, pai lo wak e kamari. Ah, mati pajak kito dibuek e neh. Dek gagah e. Tapi walaupun gagah, nan sumbayang ndak panah tingga kapado Tuhan. Ah, itu. Walaupun gagah, ndak panah ibadahnyo tingga. Iko lah jaleh bantuaknyo takah lapek kareh dicotok e dek ayam jantan. Lah pandai lo maningga sumbayang. Ndak tahu di untuang. Nabi Yusuf tetap ibadah. Naiak langik nan kaampek basobok jo Nabi Idris alaihissalam. Taruih lo langik nan kalimo, basuo dengan Nabi Harun. Pas langik nan kaanam, bertemu dengan Nabi Musa. Tibo di langik nan katujuah, basuo dengan Ibrahim sadang basanda di Baitil Makmur. Lai tibo anak ambo kamari. Sarugo nagarinyo laweh nak. Tanahnyo subur. Suruah umaik angkau bacocok tanam di dalam. Tapi inyo di bumi, Pak, baa caronyo? Agiah oleh-oleh apak ko ka inyo. Ma oleh-oleh Nabi Ibrahim? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sia nan mambaco itu satu kali, tumbuah tanaman yo 10 rumpun di dalam sarugo. Usahokanlah paliang kurang 10 kali pagi, 10 kali patang. Barati 200 satiok ari kito bacocok tanam. Jadi Nabi taruih. Pas tibo di Sidratil Muntaha, baa? Nabi taruih. Ah, kecek Jibril. Ambo mairiangkan sainggo iko, angkau ka ateh saorang sajo. Andak tamui Tuhan yang Eso, apo parintah tarimo sajo. Jadi, nan Jibril sampai Sidratil Muntahanyo. Jadi, tu sampai gurunyo, guru tugasnyo malonjakan. Lah badialog antaro Muhammad dengan Allah, tu nan guru ndak sato lai. Jadi, kalau ndak jo guru, ndak pandai awak sumbayang doh. Alah dalam sumbayang, guru jadi bawonyo lai. Iyo toh? Lah dalam sumbayang baa, lanyap kito dalam pandangan, tarasokan kito dengan wujuik Allah. Ah, itu tu nyo tu. Jadi, tibo di Sidratil Muntaha di pertengahan. Tujuah ka ateh, tujuah ka bawah. Ka bawah langik nan tujuah, ka ateh tujuah pulo. Mustawa Rahman, Rafraf, Aras, Kursi, Luah, Kalam, Hadratil Qudusiah. Tujuah ka ateh, tujuah ka bawah, Sidratil Muntaha di tangah-tangah. Jibril pun sampai di situnyo. Sia tingga ka ateh lai, "Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi." Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, jikalau tidak Tuhanku, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Jadi awak jo Tuhan, jo Tuhan. Carilah aku, mencari aku dengan aku, aku menyembah aku. Sipaik Tuhan nan manyambah, zat Tuhan nan disambah, az-zatu wa sifatu wahid. Aku naiak ka ateh lai. Tingga Muhammad jo lai. Lah taruih Nabi ka hadarat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan. Dek acok mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. 50 jolongnyo. Dek tibo langik nan kaanam, kecek Nabi Musa, "Apo sajo pagiah Tuhan angkau nyo Muhammad?" "Banyak." "A nan banyak?" "Sumbayang 50 wakatu sahari samalam." "Sal ya Muhammad, mintaklah baliak. Umaik angkau pamaleh, lamah-lamah. Mintak." Jadi Nabi satiok ka mamintak, nyo baco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Dikurang kiroe kurang limo. Weh lah turun lo baliak. Alah nyo Musa, lah kurang limo. Sal ya Muhammad, mintak baliak. Dibaco lo tahiyatul, kurang pulo limo. Tadakik Nabi baulang-ulang sambilan kali mangko tingga limo. Tu mangko tahiyatul sambilan sadonyo nyo, ibu bapak. Zuhur bara kali tahiyatul? Duo. Asar bara kali tahiyatul? Duo. Lah ampek. Magrib bara kali tahiyatul? Duo. Barati lah anam. Isya bara kali tahiyatul? Duo lo. Lapan. Subuah bara kali tahiyatul? Ciek. Bara sadonyo? Ah, tu mangko karano Nabi tu mamintak bara kali? Sambilan kali. Tu mangko tahiyatul sadonyo sambilan. Lah tingga limo disuruah jo mamintak baru. Oi, ndak. Malu ambo lai, Musa. Satiok dimintak kurang limo. Kini limo tingga, basuruah jo baru mamintak. Malu ambo lai. Pi ado lo kawan indak tahu dek malu. Nyo sorang jo mancukuik 10 kali. Moto mah sampai kini buluih. Ndak ado dikarajo ninyo ciek duo lai, ndak tahu dek malu. Wakatu luhua karajo banyak, wakatu asa karajo sasak, wakatu mugarik bakalabui tuncak, wakatu isa badan lah litak, wakatu subuah lalok sadang lamak. Iyo tu. Apak tu ah. Iyo kecek. Ndak tahu dek malu. Ah. Jadi nan kecek Nabi Muhammad, "Ya Musa, walaupun limo nan tingga, nan kecek Allah pahalonyo tatap juo diagiah 50." Jadi sakali mangarajokan, diagiah upah dek Allah 10. Kalau limo kali, 50. Ah, kecek Nabi Musa, "Baruntuanglah umaik angkau, ya Muhammad. Kok lai buliah dek Allah ambo manjadi umat engkau, biarkan aku dipecat manjadi nabi. Ndak usah juo ambo nabi, kok lai buliah manjadi umaik angkau." Cubo bayangkan kalabiahan umaik Nabi. Dari lua nan ndak masuak ka dalam Nabi Musa. Iko lah tibo di dalam, nan ndak kalua, kalau babahayo. Jadi awak rancak manjadi umaik Nabi. Jadi lah dapek lo gala Habibullah, dibawa pulang. Lah sudah dapek parintah sumbayang, Nabi Muhammad kumbali pulang. Tibo di Makkah ari lah siang, cayo matohari tarang binarang. Tibo baliak ka bumi. Jadi, dima sumbayang mulai diaja dek malaikat Jibril, tu sumbayang zuhur dahulu. Karano subuah lah lewat. Dikarajoannyo nyo tasarah dek Nabi. Tibo zuhur mangko diaja dek malaikat Jibril. Itu mangko solat tu dimulai solat zuhur. Wado nan mudo-mudo datang halangan, Setelah bersih, dimulai solat zuhur. Karano zuhur tu mulai diaja dek malaikat Jibril. Ah, itulah kaji awak. Isra alah, Mi'raj alah, lah dibawa pulo sumbayang limo wakatu sahari, akan lah salasai. Aku ado nan ka batanyo buliah. Pin dapek di ambo tanyoan. Nan murah-murah. Nan indak dapek, jan ditanyo lai, mancari payah jo. Wak lah payah batanyo, wakatu lah abih, kiro indak nyo bajawab doh. Kalau ndak ado batanyo, nikmatilah kaji ma nan ado. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Nan elok baolah pulang, nan buruak tolong dicampakan. Nan amuah nan campak nan buruak ko doh, Buya. Kalian lubang, masuakan nan buruak tu ka dalam lubang. Ndak jo amuah ilang doh, Buya. Apa gadang lubang ai jo awak-awak ge masuakan ka dalam lubang. Insya Allah, tu ilang kasadonyo tu, ibu bapak. Lah, itulah kaji ambo dulu. Mudah-mudahan berkah. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.